Tini sangrong salo TTAADC haphangni hukbar tangbainani luajung bai IFTC Conference Hall nogo hukbar khainairokno twi tractor tei certificate gwdal bagmani samung bwtang tei phwrwngmung panda songchajakha. Asalni pandao phaimanjakha TTAADC haphangni Deputy CM Animesh Debbarma, EM Suhel Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, Uma Shankar Debbarma, West Zonal ni Chairman Ranjit Debbarma, CEO CK Jamatia, TTAADC ni Chief Whip Rabindra Debbarma akosong. Asalo manjaknai adongrok risa tei bes kanwi lamsokmani yagulo chatwi mwswgwi panda chengsawi rikha manjaknai adongrok. Pandano twi kok sana thangwi Deputy CM borom gwnang Animesh Debbarma sakha, sak saichung bwcharinani naharmung twino obo hai khe kaithamchini tractor gwdal tei phwrwngmung pandarok khlaijago hinwi. Khumlwngo chini principal officer ni office bisingono conference hall o 32 jonno chwng tini 12 gurani, 12 HP ni power tiller distribution khlaikha, 85,000 rupees subsidy rwui 32 jon beneficiary thani tini yapharjak kha. Oro chini uklogo norok nukna power tiller rok oro tongo. Tei symbolically jara jhum cultivation khainaini bo training program tongo. Borokno tini kudal hwno, kudal hwno. Abo kaisa kaisa khe rijaknai. Kintu omono hai khe brief ta khai tong de, Khumlwngo kudal naharna phainani bagwi se phai no. Training program o phaidani kaisa kudal bo borokno free gift rijaknai. A program o tini onusthan no chengnani bagwi chini EM mwchang Suhel Debbarma tongo, MDC chini mwchang Rabindra Debbarma, Ganesh Debbarma, Uma Shankar borok tongo, tei principal officer rok, trainer rok, participants rok tini manjak kha. Ebong achukphang wngkha tini West Zonal ni chairman mwchang Ranjit Debbarma hai. Tinini program bisingtwi chwng sanan muchungo thinango teibo power tiller jara nang tongnai borok rokno jara bebsa khaiya, oroni power tiller pai Manipuro phalnai a borok rok ya. Power tiller pai orono al bai krishi kaj khaini borokno rinani scheme chwng teibo jordar babe implement khlai. Hambai.